Pues saben que ahora empezó a llover más temprano. Yo ni cuenta que estaba lloviendo. De repente que oigo algo raro. Es que se oye. ¿Qué se oye? Pues estaba lloviendo. Yo no sabía qué era. Pues ya como que algo goteaba. Y era la lluvia. Está muy leve, ¿verdad? Pero, mira. Pero ahí está. Vamos a ver desde acá, de acá del oscurito. Ahí está la lluvia.
Unas chispitas, pero sigue lloviendo. Muy poco, pero sigue lloviendo, mira. Unas gotitas. Salían las tortillas y me mojé.
Sigue la lluvia. Sigue la lluvia, mírala. Al pasito, ya esta lluvia es efecto monzón. Y esta lluvia es monzónica.
Pues sigue lloviendo, mira. Un chipi chipi. Una lluvia menudita. Pero sigue lloviendo. Pasó el camión de la basura ahorita. Y me dejó esa caja de cigarros ahí tirada. Déjame recogerla porque se ve mal en mi video. Son las 8:09. Ahorita ¿qué será? A las 9 de la mañana, 9:10, me voy a ir a San Pedro a ver cómo va mi amigo Antonio Hernández. Le fue mal, ¿eh? Ayer no lo agarró la lluvia, logró resguardarse ahí en un establo, él y su caballo. Pero yo la mera verdad lo vi mal. Ya está viejo, 73 años. Los años no perdonan, yo tengo días chuecos, me duele un dedo, como un dolor así tipo artrítico. Y no quería tomar medicina, no me gusta tomar pastillas, si me tomo una pastilla se me quita. Pero no, ese dolor me da por lo que como. Por ejemplo, ayer comí menudo, no voy a comer menudo. No comí mucho. Si he comido mucho no podía caminar ahorita. Pero comí. No había de haberlo ni probado siquiera. Entonces, señor Antonio Hernández, sí, lo vi medio cateadón. Y luego con estas lluvias, allá en San Pedro está pero llovido demasiado. Entonces, es muy posible que este hombre no la haga. Por su edad, sobre todo. O sea, de un día para otro, un viejo se acobarda y la cobardía es mala. A ver qué pasa, les digo, ahorita voy a darle tiempo que se levante. Supone que va a salir de ahí a las 8 de la mañana de San Pedro, a agarrar carretera. Pero quién sabe con esta lluvia si anime a seguirle. Va retrasado, debe de haber avanzado 70 kilómetros, avanzó 60. Le faltaron 10. Esta lluvia no es impedimento para que camine. No sé cómo esté ahí en San Pedro. Pero sí, no lo veo muy bien. A ver qué pasa, Así va a estar lloviendo ya, la lluvia efecto monzón le llaman. Esta lluvia es la misma humedad que hay. Se eleva y vuelve a caer aquí mismo. O sea que es parte del ciclo del agua. El agua se evapora, se convierte en nubes y vuelve a llover. Y llueve, en este caso como aquí está la humedad en toda la región lagunera, esa misma agua que está en el pavimento, gran parte se evapora y vuelve a caer. Por eso las lluvias estas nos duran hasta una semana, hasta que se va completamente la humedad. Vamos a ver qué pasa,